bienveni, oh. Punk Show! Sorry for party rocking. Yo, I be up in the party, looking for a hottie to bone. I got a drink in my hand and they just call Buffalo. Popping bottles in the house with models in the VIP. All the girls make out for the whole damn club to see. Let's go. People always say that my music's loud. Sorry for party rocking. Zordi mo koz bann dimoun ki gran nwar. Ha, pa kouma mwa. To pe fer la? To rapel, mo toultan la, vi ki mo... Ah wi, mo bliye dir zot, mo ena plizier personalite, parmi enn ki konsidere kouma gran nwar. Les mo prezant momem. Ok. Je m'appelle Jean-François, aussi connu sous le nom de Mo fer enn ta lagel. Je reste la cote. Ben voilà, se kote mo personalite ki konsidere kouma gran nwar. Exkiz mwa, me mo pa gran nwar, hein. Vreman. Ek mo pa ti ankor fini. Aha, mo nek fer kone mo ena dibien. Hein? Ek mo fer rapel bizin respekte mo leritaz. Ok. Alor, de nos jours, ena de plis an plis gran nwar. Aster dimoun aste bann zafer zot pa bizin, pou inpresionn bann dimoun zot pa kontan. Exkiz mwa, me mo aste mo iPhone 5, mo plezir personel, hein. E pourtan to pa konn alim telefonn la. Linportan se ena li, non? L'iPhone, c'est le portable vantard par excellence. Sak ane, ena enn nouvo ki sorti. Pourtan, li parey kouma model presedan. Me dimoun pou aste li mem parski enn iPhone, sa. Zisteman, se cool, l'iPhone. Ant sa ek enn 3310, mo pa trouv gran diferans, hein. Toulede kapav fer call, kapav avoy mesaz lor la. Ena osi bann dimoun ki santi zot sosialman pli elve. Zot rod fer krwar zot tro bon pou twa. Dapre zot, zot lor enn lot nivo sosial. Swa to pena ase kas, swa to pa ase koni pou kapav mars ek zot. Sa bann dimoun la mem ki fini tousel parski zot pa trouv personn a zot oter, ni ase formidab pou zot. Se vre, hein, personn pa osi blinde ki mwa. Kapav akoz samem to pena kamarad? Mo ena enn ta kamarad lor Facebook. Lor Facebook si konte sa. Sakenn osi bizin konn sa kalite dimoun la, ki vantar ek kontan fer lagel. Ek anplis de sa, li enn manter. Li pou nek koz manti pou fer dimoun krwar li ena enn ta zafer li. Ha, mo rapel twa, mwa pa ena de Aston Martin. Tay, to pa ena enn ti Peugeot pe dormi dan garaz la? Wi, be mwa, lot fwa la, mo ti al dine kot Michael Jackson, hein. Malgre ki linn mor plis ki 2 an de sela. Wi, me ferme ta. Sorry, boss, sorry. An bref, si to pa kontan enn dimoun, pa bizin to sey inpresionn li. Met osi to letan pou enn dimoun ki pa vo lapenn. Zis pou ki dimoun la mem al koz ar tou dimoun dan to ledo ek al dir zot to gran nwar. Ah, mwa pa top. Ah, mwa iPhone pwisan. Mwa, mo ena plis ki enn kamarad. Pa koumans pran twa pou enn superstar, parski to pa enn superstar. Amwin ki to apel Usher ek to pe get video enn ti Morisien. Dan se ka la, to pena rol. Tou dimoun ena enn kote interesan. Anfin, pa tou dimoun. Donk, pa ignor dimoun. To pe viz mwa la? Non, mo pe viz sa figir ki pe koz ar mwa la, la. Ah, ok, alor. Ek osi, pa al koz manti pou fer krwar to ena tou, parski personn pena tou. Ek dimoun pa kontan bann gran nwar ki koz trwa kar fos ek enn kar manti. Se vre, kan mo ti pe koz avek Johnny Depp, lot fwa la, li ti dir mwa sa. Wi, wi. C'était tout pour moi, Adrien, pour le Punk Show. Kontigne get mo bann video, kontigne like, zot anvi zot kapav comment. Me kouma enn sertin boug inn dir, koz koze bizin koze, pa koz koze pa bizin koze. Pa bliye subscribe pou sak semenn gagn direkteman video la lor zot wall YouTube. E bla, bla, bla. Lasemenn prosenn, nou rezwenn kom tou le vandredi avek enn nouvo tem. Sa fwa la, mo anvi zot donn mwa enn tem pou fer. Nek ekrir ki tem zot anvi trouve dan comment box anba ou lor Facebook. Ek pa bliye, FBT, zot konn laswit. Facebook top.